Tātou siva Samoa, o le avanona leo tutu inatu ili. Sunga le te fono, o le sunga le lia wao, le sunga tu le pa te sua, o le atoa Samoa. Ia o lo tō avanona nei. Nā si le tala pupu le talaanga, o le soifua o le sunga le lia wao, le sunga tu le pa te sua, e pei o le sida fiai le tinu vaiana pai o le swafa. O le sunga ia tu le epa. O le tasi le sui tuai o le Manu Samoa. O te hae atu ia vele. I le teusanga ia whiwa se lau walu se fu. O iai le sunga whawhitai vai ane pai o le swafa. I le korisi i le taimilea. O le taimilea. E tā ua ia le au pito i mawalunga a vele i le taimi o le lato first 15. Kai mi ko ngwana ele koe makamaka le rangi au la papilo ngolongo ale ka o spring box ai ata alo avele e ala no le tunu e mata ya avele le anga tu tusa le tolinga avele ma spring box ai ata alo foi la avele o le ta alo lava le spring box tu fatasi o tu au fa ferai le ato Samoa ma le sunga le o sunga telepa o le fiat fa ftai. Ja, toen nacho we hier leo voor een jaar vrij maar fonga te mori o sunga ya te epa maar le a to Samoa i USA. Toen nacho leo sa no le fonga iti e le ta tu rauma maar ta tu voor na 5 minuten o tu men mai ati ma tu on va faire o sa to nacho o le ale ai se mātou whamtalanga le ai se launga. A o le anganga le fiafin nei o Savanoa ma e whai atu ai se mātou mea rofa mo o aron whanau Samoa. Po le Manu Samoa ia tau lawa se mea whai tau ane ai. E le wha amatu au reina fō si whamtalanga. E manatu leo ua uma na whai tatu launga e sas. Ia upu maasanya le tunu o tō la unga nā, o la unga hua tātou e ara e tasi maunga iolo. Io nā abra samtalanga, rā mātou tam whai atu, o la asme mātou whai, so is war. A Manu Samoa, tā rofa, o lau i wā le kasi lei, o le taitai mo le au salvau a atoa Samoa lumanai o tukulanga. Tā rofa Manu Samoa, alo i ngoa Christina ngā wā utsa, o aule, o alu sui kai tai ma Aotearoa, atoa o Samoa, USA, no manai o Tukulanga. Hello, Malava, Manu Samoa. My name is Dominic Ayala. Talofa Manu Samoa, Olo Uingoa o Analisa Matafeo. Talofa Manu Samoa, Olo Uingoa o Tuitaitanga, La Whaletawa Pua. Talofa Manu Samoa, Alo Ingoa, Chase Maumoi Lameta. Talofa Lava Manu Samoa, Alo Ingoa, o Crystalline Penina Kawa Ayala. Talofa Lava Manu Samoa, Alo Ingoa, o Grace Polava. Wala watu mala ufalualo, la sunga le ali faya onga. Mulianga Tele, Brian Lima from Mole to Mai. Papatai pai malo. Papatai malo wangalele, lewo to pai ai, tato what to do. O lau tau tusi lea awhilu se lau tau lima tala from Rio Lea Tua. Next, I'd like to call up Tuala Pat Leota to please
come up and receive your gift of $1,235. Thank you for all your hard work and dedication that you put forth. Wala watu ila sunga le sui whaia onga. Tau sa wha maoni la lomilo tulai mai wha mole. Tai sai malo. Tau tau tusi lea afenu silau tolu lima tala wha muia lea tua. Junior Narai, tulai mai wha mole. Ya, kaptai la sunga. At the end, you will receive a gift, $1,235 of Tailava. Next, I would like to call up Nathan Kolangi to La Imai. Of Taila Sunga. Yeah. Please come up to receive your gift of $1,235 of Tailava. Next, I'd like to call the following Manu Samoa players. Please come up and receive your gifts. Starting with 𝑨𝒕𝒐𝒂, Meneni Montalao, Owen Yue, and Moto Katai. Thank you for our hard work and dedication that you put on the field. 𝑨𝒕𝒐𝒂, Noeli 𝑨𝒕𝒐𝒂, Sula Imai, Manu, Niulewaea, Tuna Tuitama, Puli Whaapuina. Malole Ta'ala, Whaatinio Tausala, please receive your gift, $1,235 each. Yeah, kaptai lava, manuin po, soy pua. Wala watu ya mawasa apusua, Paul Scanlon, Malo Luteru, Fa'afoi Falaniko, Kapitai Palea Malo, Josia Tusi, Tai Afelu Sila Tolima Tala, Wile Tua. Last but not least, I'd like to bring up Paul Slater and 𝑣𝒕𝒐𝒂 to receive your gift of $1,235. Papatai Lava. Can we give a big round of applause for Manu Samoa? Thank you very much for your hard work and dedication. 𝒕𝒐𝒂 Samoa, really, Patia, Hey! Baftai, watu pamainnya na utapaunya yasu. Nameta, imai. Sede, tahu ni nak cepat atas kembali. Cesina punya kanatari. Lepas berapa puluh macam. O tele masa ni ay, ay pero tele ni ada kurang caroma. O ay de sua fore. Kalau ni no masa ni lamo, o te kita buat. Oleh no lama leo te, malah winai le, macam udah, win, oleh lama, oleh siapa yang di pekule, ya, na faiba mau na tiu kene, wah, mai ni tu lau le asu, ini untuk sau sila kapi, sau ia, oleh is a member of the parliament. Le sunga le fionga i le pekule o le sui minister
o le taitai o le komiti o tupi o le tātou malo. E walawat, sa whaifoi mawhai a onga o le tātou au taito fitu, ia ma tātou simunga lima. I leo se uo le lei. Tula meia, lau whionga i le sumisa. O le sui presetene, o le uni na kapi e Samoa. E resetene, tui la epa, sailele, ia e sui presetene ai. Ia, si e li umila. O lau teo tusi lea. Sili lai titia o i tamata e awhetara. Ia, ele whaiae pare mau o runga o renei pō. Tono re nau o mautu atu se isi vaenga. O le o mai o le atoa o Samoa. Se i tu atu rana tau au. I le whionga prestene, ma rona sui prestene. Te nane whoi wala tonga le sasi. E ala i renei pō. Ia, ai o le vaenga whai o le nei o le tatalanga o le tātou kōwhiawhia. O le o le a te tala le siva sasi. Le atoa o Samoa. A o le seleni o la tala i nai, le tātou kōwhiawhia mo le pōura. O le a tala le sau-saunuanga a Samoa, a le atoa o Samoa, i le whainumera o le tupe tasi le awhi tā la. O le a sau-saunoa tuai, i o le sui tai o le mātou o Taramou, ia e tamaitai a Christina Brown, ia e tala ina le tātou kōwhiawhia. Au kionga purotu, ia te nane voi, au talenga lolo mutawanga, ia, o le sereni whatawale na tala i nai, tātou kōwhiawhia. O le sao le atoa Samoa e le nefia, tasi le awhi tā la. O popo ai, o le sereni o le atoa au ni mor floa, ia, e panukuma atuai o tō au, au wāre whakoina o le nei pō. Ia, whamone mole logo whionga, ta whawhunai ma ta lainga fo i le ani o aina ia e le pese a ngā koi mukani mai sa nai sino fia le leia le lilo penga ia se ta maia
to the